Nuair a airigh sé ceol nó fuaim an mhairbh uaidh do chaith sé uaidh an cluiche tairtlise agus ar sisean, 'Sé seo barra bua Fhinn dá hÉire. Tá dólás éigin rómhór ag Fionn go dteastaíonn mo chúnamh uaidh, nó tá sólás éigin rómhór ag Fionn go dteastaíonn uaidh go mbeadh mo chuid agamsa. Ach piocadh díobh araon é roimh féile Fhinn. Ansan do dhéigh sé go seomraí na séad agus do chuir uime a chuaigh airm agus éide, léine shíoda shilclíseach leabhar logurnach, éide dhaingean dhobhriste, sciath mhór bhogháideach bhándearg a bhí roime na cliad a bhí i n-ais aige, a chloigeas dá bhalt ag bléigean fá uachtar a laidín, a lúidín, a chloch mhóna, a chlóca corrthóirceach crioslásach fuarlásach, a chraoiseach ghrámhín sármhín réamhchaithineach fé chrioslachaibh a chinn rua, a cholainn dheirg, a chloigeann tanaí leathan géarimeallach géarbhrat slis ghearra. Slis ghorm ina láimh chlé aige a bhídí iarainn agus siosúraí agamsa. Dá shaoiste trom chrua idir a chíos do thír Mhaigh Teo is á bharr anam agus cuir chun gaiscí. Féile bróga seithe na bóige nár luigh riamh ar tuí nár aon taobh dá taobhannaibh agus nár rug riamh lao agus nár b'iarradh ar bhagla gur ba thanaí a chuid leathair é. Dá scor greanta gríoga feirge chearnóga fé bhris déin bhrice na bróige céanna do bhíodh ag Dia agus ag oscailt an aonach. Do bhí sé scríofa fá mbun na scéithe gurbh é féin rí gach flaith, síodar gach fear gaisce, cliotar lúcháir na laoch fhear nár thug riamh ceart d'aon neach ach de réir mar ba mhaith leis féin é. Ansan do dhéigh sé go dtí an stábla agus do thug amach an bromach béal íseal, béal uasal, gorm, gaerach, biorach, drolscuabach. D'imigh sé mar luasluing a scaoileann an fáinleoige, mar a bheadh gaoth dul i ngleann, sruth dul i nóin, nó an capall a bhí cíoch calach. Rí na barraí ag dul agus scór na rithibh go críochaibh an triomáin. Gach cóngar dár bhog sé tríd an mBogaraigh, tríd an nDeacharaigh, tríd an Mhionlaigh, tríd an Mhagaraigh, tríd an gCuasaigh, tríd an gCéasaigh, tríd an Mathalán Másach, tríd an Dárlachán Maoil, trí Thoraí Liaigh, trí chlaontaibh cheoil, trí Chill na Mná Dorcha, trí Shreachaibh Chrochúir, mar ar theacht don Bhúndún go Rúndán. Níor stad sé 's níor staon sé, níor chlaon sé 's níor mhaolaigh sé riamh ná choíche chun go dtáinig sé ar an bhFaiche Ghlas a bhí i mbéal an dorais nuair éigin tí amach an tigh do chónaigh Cornán mac Uidhir. Do léim sé den each, do thairrig sé a chloigeann, do bhuail stíos is do dhreap buaile comhraic, do scread sciath agus d'iarr comhrac agus thug fia nár dhéigh riamh in aghaidh a thóna gurbh é féin gaiscíoch Dún na Laoch, fear na héagóra do cheartú, fear na gcoirpeach do smachtú, agus nár thug riamh ceart d'aon aon den tréad san agus nár fuar chun go raibh sé 'na dhúthaigh féin arís thar n-ais. Do bhíodar istigh an triúr coinneach agus iad ag féachaint ar bhualadh amach agus is é a dúradar gurbh é, de réir a dhealraimh agus a thuairisc, Goll mac Móirne mac Mhíl mac Aodha mac Chíl, Conall Cearna mac Dara Glúin Dearg mac mic do rí Connacht a bhí tagtha chun iad a chomhrac agus chun Fianna Éireann d'fhuascailt ó pé géibhidh nó broigheall sa rud. Sea do bhuaileadar chuige amach an triúr coinneach, triúr dainire fíoracha fíorghránna go féasógach, mionúr nó mór-arm ar gach aon ribe den chúl fhada mharbh bhuaireach dár fhás ar gach mala leo. Sé lá loma lánfhada gur cuimileadh adharc rí ar barra coill bó gach aon ioma dhíorghonta dár fhás ar gach mír leo. Súile silteacha síordhearga a bhí thiar aniar ar a gcloigeann, béil dhubh ghuaiseach a bhí go traslach sromach srómáileach, sróin bhoga ghorm a bhíodh ag sileadh na sruthaibh go sleasach a sróin bheo, sé cosa fluchmhara fliuchaltacha, ladhar braonacha, achar a bhí féna cuid clúmh i dtráth. agus sa chluais ina dhiaidh, agus dá mbeinnse ar feadh 7 seachtaine á ndímholadh agus á gcáineadh, é 7 measa a bhíodar ná mar a fhéadfainnse ínsint ná áireamh. D'fhiafraíodar de cioca b'fhearr leis an luarascáil crógánta nó blanda fluite glan ag iarraidh roimhe san árann as san oíche. Tháinig eagla na n-iomann air agus dúirt sé go dtroidfeadh sé leis an gclaíomh iad. Buailigh chugam an triúr agaibh a naol, ar sise, ní bheadsa ag déanamh ionmhain díbh ná loit an lae libh. Tá broid agus deora rómhór ormsa chun Fianna Éireann d'fhuascailt ó pé géibhinn a bhfuilid. Do dheineadar é go fíochmhar agus go lómhar, ach is ró-ghearr a sheasaimh an chath, mar leis an dreas buille dá bhuail sé, dhein sé a dhá leath ar chomh-fhad agus ar chomh-leithead na beirt acu. Do theith an tríú coileach i ndiaidh a cúil agus bhí Goll ar a tóir, bhí sí beagnach teanntaithe aige nuair a bhéic sí air fanúint siar. Fan siar, arsa an coileach, tabhair mo phas domhsa, mar, má maraíonn tú mise, fanfaidh fianna Éireann go brách gan scaoileadh saor, mar níl sé de chumhacht ag éinne beo iad a réiteach ach agamsa. Scaoil dom iad, arsa Goll. D'imigh an coileach isteach agus do ghearr an caoire na caora go daingean do bogadh iad. Do bhuaileadar chuige amach agus is iad a bhí go lag is go troitheánach. Bhí gearraíocha doineanta cnámhanta i ndiaidh na gceanglacha. D'imigh an coileach nár maraíodh isteach agus do ghrean sí scian lena hais. Sea, a deir sí, tá, is olc an obair lae atá déanta agam, tá mo bheirt deartháir marbh agus. Tá Fianna Éireann ag dul abhaile gan bhearna. An bhfuil aon chleas nó aon gheasa eile agat a bhainfeadh turraing arís asta? Tá, a iníon óir, arsa Cornán, tóg leat do chlaíomh agus sáithrigh arís iad, agus tabhair tairiscint comhrac aonair dúinn, agus má bheidh sé de chumas go raghaidh sé leat insan chomhrac, bainfir an ceann de agus bainfir an ceann chomh maith san don uile fhear d'Fhianna Éireann. Do sciob an coileach léi a claíomh agus rith sí trasna na bhóthar agus thug sí tairiscint comhrac aonair dúinn. Lena linn sin do ghabh Bran í féin ar chosaibh Fhinn agus do ghoid a chaor. Tháinig eagal ar Dhubh. D'fhéach sé anonn ar Gholl Mac Móirne. A Ghoill, ar sé, troid an coileach thar mo cheann. Táimse agus Fianna Éireann ró-thinn ró-bhreoite. Tá brú agus iarsma na draíochta luí ró-throm fós orainn. Troidfead an coileach, arsa Goll, ach caithfidh sibh trí aisce nó trí nithe a áireamh dom. Áireamh na nithe, arsa Fionn, smior do gcnámh, cead do sciath do chur os cionn do sceiche-se agus d'iníon dall le pósadh, arsa Goll.